warahmatullahi wabarakatuh. Ini kabarnya Mbak, sehat? Alhamdulillah. Silakan masuk. Ngopi nih Mbak. Iya. Ayo, Rahman. Duduk Bu, sini. Jajaran mau apa-apa. Tuh. Dalam. Siap. Masuk, Pak. Duduk. Alhamdulillah. Narak. Ayo silakan yang mau ngopi. Saya mau ini buat temen Mbak. Iya. Sekedar sharing istilahnya. Oh iya silakan nggak apa-apa. Tadi saya ketemu yang kebetulan dia itu teman ayah saya. Oh, saya ketemu katanya mau kemana? Saya mau ke Padepokan gitu. Oh iya mau ada apa? Ya mau sharing cerita-cerita. Iya. Akhirnya dia mau ditanya gitu. Iya. Sebelumnya saya memperkenalkan diri, saya Nurul Gunawan. Nggih, Mbak Yai, saya Dari mana Pak Nurul? Saya sih aslinya Surabaya. Surabaya. Tapi saya di perantauan ini sudah 25 tahun. Alhamdulillah. Namun baru kali ini saya dikasih kabar, dikasih tahu bahwasanya di Padepokan Darussalihin ini yang diasuh dengan Mbah Yai Warto Wirokyubyu. Di sini saya mau mencari ilmu supaya hidup ini lebih nyaman, lebih tenang dan tidak salah dalam menentukan sikap. Sementara kondisi seperti sekarang ini semakin membingungkan dan memprihatinkan. Ya begini Pak Nurul. Kalau kesini nyari ilmu di sini ya, di sini nggak ada ilmu, saya nggak bisa ngasih ilmu itu. Ya, ilmu itu adanya di jalanan. Maksudnya? Ya kalau kita nggak jalan nggak akan dapat ilmu. Saya paling bisa menunjukkan, mungkin berdasarkan pengetahuan yang saya dapat mungkin dari saya membaca atau yang saya dapatkan dari nasihat-nasihat orang tua yang saya dengar, itu kan hanya petunjuk, cerita. Paling saya sama jenengan cerita, ngobrol. Nanti yang saya dapatkan apa yang saya sampaikan dari lisan saya, nanti ditangkap oleh telinga jenengan, nanti di-save di pikiran sini, jadi pengetahuan. Gitu. Nah, sampai akan dapat ilmu apabila apa yang saya sampaikan, kalau itu dianggap sebagai petunjuk, diamalkan, kalau dianggap baik, dan nanti sampai akan punya pengalaman itu. Jadi harus laku gitu. Laku, dari dengan pengalaman itulah Pak Nurul bisa merasakan sendiri. Contoh gini, contoh misalnya saya cerita ya, masih penjelasan sama Pak Nurul, kalau sampean jalan dari sini ke Jalan Makmur, terus di sana nanti nembus Jalan Suci. Dari Jalan Suci itu belok kanan. Nanti di situ ada pabrik kemasan. Di depan pabrik kemasan itu ada orang jualan montong. Wah, montong itu sedap, Pak. Sejenis durian tapi agak itu. Bijinya tipis. Dagingnya tebel, baunya. Nah, kan sampean mendengar dari saya. Ya, saya cuma hanya bisa mendengar dan terbayang, menggambarkan. Di sini ya. tersimpan. Iya. Pak Nurul tidak akan pernah tahu durian yang sebenarnya kalau Pak Nurul nggak mau melaksanakan petunjuk yang saya sampaikan ini, berjalan ke Jalan Suci, kemudian nyari pabrik kemasan, terus melihat di depan pabrik kemasan ada montong. Lalu beli, dibelah, dimakan. Nah itu baru ilmu. Makanya ilmu itu utamane nganggo di sini hanya pengetahuan. Makanya sekarang banyak orang berpengetahuan, banyak orang pinter, ngomong pinter, pengetahuannya hebat, intelektual, tapi sebenarnya dia tidak tahu. Sehingga yang terjadi itu
apa ya, kebohongan yang dibungkus dengan kebenaran yang ada. Pokoknya bener ya, padahal dia sendiri belum tahu aslinya, belum jalani. Jadi tidak hanya teori saja yang diberikan sama Mbak Yai, namun dalam hal ini kita harus mengamalkan, melakoni. Kalau bahasa Islam ya, sumbernya kan pengetahuan Islam ini dari Rasulullah, dari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pernah mengatakan, ya karena Rasulullah orang Arab, ya bahasanya kan Arab. Saya ngutip yang saya dengar bahasa Arab yang sampaikan, man amila bima alima warasatullah ilman malam ya'lam. Barang siapa yang mengamalkan apa yang dia ketahui, mengamalkan pengetahuan yang ada pada dirinya, warasatullah ilman, Allah yang akan mewariskan kepadanya ilmu. Allah yang mewariskan kepadanya ilmu. Malam ya'lam, apa yang dia tidak pernah tahu. Ya, caranya gitu, ada pengetahuan yang saya sampaikan, kemudian diamalkan. Nanti akan dengan pengalaman itu merasakan sesuatu, bahkan bisa lebih dari pengetahuan saya. Pak Nurul ilmunya bisa lebih dari saya. Saya hanya memberikan pengetahuan berdasarkan katanya gitu ya kan. Sementara saya sendiri belum pernah makan montong. Tapi Pak Nurul karena saya kasih tahu informasi ini lalu diamalkan, bisa makan montong, bisa cerita lebih dari saya karena Pak Nurul tahu, sementara saya hanya berpengetahuan. Jadi gitu. Begitu juga Mas Yaimul ya. Kalau ini namanya sharing ya, kita sharing apa ya? Berbagi, Tukar pikiran. Tukar pengalaman yang bisa ya. Tukar pikiran ya, tukar pengetahuan. Sekarang saya mau tanya, rembuk lah cuman. apakah Allah itu mempunyai suatu pilihan pada siapa-siapa manusia ciptaannya yang akan mendapatkan ilmu dari Allah untuk dikembangkan atau diumumkan kepada banyak orang bahwasanya dia sebagai penuntun, misalnya kayak Mbak Yai. Kan dari kecil mungkin Mbak Yai belum mempunyai pikiran atau niatan, saya punya cita-cita nanti ingin jadi kiai. Tapi seiring dengan perjalanan itu Allah menghendaki atau Allah memilih Mbak Yai untuk menjadi panutan umat. Nah, panutan pada jamaah-jamaah yang ada di sini, penerang bagi orang-orang yang dalam kegelapan. Apakah Allah mempunyai sifat seperti itu, Mbak? Ya, Allah itu sifatnya maha kuasa, maha berkehendak, duwe karep. Allah itu maha sakarepe dhewe. Suka-suka Allah mau milih siapa untuk diangkat menjadi utusannya, sehingga ada orang-orang pilihan yang bermartabat sebagai rasul, ada yang cuma sebagai nabi, ada wali, ada ulama, misalnya kan. Nah, itu semua tugasnya bukan memberi ilmu, kan? Ya kan? Rasulullah itu jelas alim, ya kan? Tapi kan tidak bisa memberikan ilmu. Kami memberi pengetahuan, dan ilmu itu baru dirasakan oleh orang yang mau mengamalkan. Sekarang saya hafal hadis Rasul sampai ribuan hadis, tapi saya nggak mengamalkan, saya tidak akan pernah tahu yang sebenarnya. Gitu. Ya kita, kalau Allah itu maha sakarpe dhewe, ya cobalah kita punya kesadaran jiwa, kita amalkan apa saja sesuai dengan petunjuk sakarpe dhewe juga, gitu. Bukan maha sakarpe dhewe, tapi ya sakarpe lah. Kayak saya ini, aku gini ya sakarpe dhewe. Gitu, bukan karpe siapa-siapa. Karena kesadaran saya sendiri, saya butuh. Gitu. Ini karepku, gitu.
Kalau bahasa ininya ya ini nawaitu kudewe, nggak bukan karena ada kepentingan apa-apa, nggak ada. Bukan karena kepentingan ini ya biar ini, apalagi saya tak ini biar saya dapat duit, saya tak ini biar nanti saya dapat jabatan, biar saya dapat kedudukan, biar saya nanti dianggap tokoh masyarakat. Enggak. Ya saya melayani jenengan sakarepku dhewe. Aku ngomong ya sakarepku dhewe gitu. Intinya yang penting ya usaha bersikap baik kepada siapa saja yang kita kehendaki. Asapun kalau Allah memilih saya atau itu memang semua hidup ini tidak terlepas dari kodrat irodatnya Allah, dan sebetulnya semua orang punya potensi itu dan Allah siapkan semua sarana fasilitas, siapkan untuk itu. Cuman orang mau apa enggak kan, hanya itu. Ya saya kan cuma sebatas menyampaikan. Memberi ilmu enggak bisa saya. Ilmu itu hak prerogatif Allah lah. Al-alim itu Allah. Al-alimul hakim itu Allah. Gitu. Jadi kalau memang Allah menghendaki Pak Nurul tiba-tiba setelah tahu dari saya menyampaikan lagi sama dulur-dulur, sama aja kayak saya. Bahkan kalau Pak Nurul udah mengamalkan mungkin bisa lebih dari saya. Allah berikan itu, ya kan? Karena mengamalkan itu konotasinya dengan hadis Nabi, man amila bima alima warasatullah ilman malam yakwa. Barang siapa yang mengamalkan apa yang dia ketahui dari pengetahuan yang dia terima, Allah yang akan berikan ilmu itu. Iya. Apa yang dia tidak pernah tahu. Jadi ya tinggal kita gitu. Kita cenderung apa tidak. Semua udah dikasih Pak, semua. Allah itu udah diblekin ke semua. Dari zaman Nabi Adam.